Timoroan sira ne'ebé deside hela iha Timor Osidentál, karik fila mai Timor-Leste, sei hamosu problema sosiál iha sosiedade. Tanba oras ne'e vítima barak seidauk moris di'ak no balun seidauk hetan rekoñesimentu husi Estadu. Tanba ne'e antes lori fila presiza hanoin didi'ak. Kestaun ne'e hato'o husi ofisiál programa AJAR Inocêncio de Jesus Xavier ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kuarta ne'e. Labele lori mai ho buat ida hanesan ra'ut mai de'it. Tenke iha situasaun ida. Ita tenke estuda ita lai ita-nia situasaun. Tempu ruma sira sei mai. Atu dehan ba Na'i Prezidente ba ema tomak katak relasaun ne'ebé mak, mezmu ke sira la formalmente mai husi Estadu, mas sira mai indivíduu, sira halo tiha ona, ho sira-nia família, lia mate, lia moris, mai tiha ona. Husi ba povu ida-ne'e mak to'o tempu ida, ho to'o nivel ida be konsiénsia povu nian, ema nia kesadaran akan povu ne'e rasik, i povu mak sei lori ida-ne'e. Tanba ne'e mak iha rekonsiliasaun ne'e, labele Estadu ka ema ruma mak reprezenta fali vítima sira atu hatete katak loos ona, buat hotu-hotu la iha ona. Ita tenke rona mós vítima sira-nia hanoin. Organizasaun sira ne'ebé durante ne'e servisu besik liu ba vítima sira. Inocêncio dehan, karik sira ne'ebé uluk sai autór hakarak fila hotu mai Timor-Leste, saida mak sei akontese? Reajen boot husi vítima sira karik akontese, sé mak asegura? AJAR la aseita lori fila timoroan ne'ebé mak hela iha Timor Osidentál, maibé tenke estuda lai situasaun rai-laran mak foin bele mai. Nune'e mós Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa dehan, Timor-Leste mós halo ona rekonsiliasaun liuhusi Nahe Biti Boot. Maibé timoroan sira ne'ebé mak foti desizaun ba Indonézia, ne'e sira-nia desizaun tenke respeita. Iha Indonézia mós, liuliu hanesan líder sira ne'ebé mak uluk hakarak mós ba Indonézia ne'e, sira mós la'ós la iha ambisaun ka la iha ansia atu fila. Ne'ebé hanesan ne'e hanesan polítika, ema boot sira-nian, ne'ebé bele diplomata sira-nian, ne'ebé bele ko'alia. Emerenciana Pinto, STL News.